Bomele bontate ke a le dumedisa mantsibueng a kajeno ya le dumedisang ke lona ka mehla phutha uthinyana ho hlaha Tsela Bible Ministries TBM re ile ra etsa tshepiso hore re tlotla re tshetsetha ditaba tse molemo haholo tse amanang le Nalane ya sechaba sa Basotho le Ts'usumetso eo Bokreste bo bileng le yona haholo holo ditabeng tsa Moetlo mme moeti wa rona ke Ntate Mahlomola Letsie re tlotla re kopa hore mohlomong pele re ka thakgola puisano ya rona ke tle ke bule ka mantswe a makgutshwanyane fela a thapelo. Ntate modimo wa rona ya halalelang re ya o leboha ka monyetla ona o re fang ona wa ho tla qoqa ditaba tse re amang ka le setjhaba sa Basotho. Dula malemeng a rona mme ntate o tlo boele o dise menahano ya rona. Re sentse re kopa mohao le bakeng sa bohle ba tlang ho shebella kgaswena hore ntate ana le matla le bona ka tsela e tshwanang o tlo be le bona mme morena wa rona ya le mahodimong re kopa mohao le bakeng sa marangrang hore a tle a ska ba ka tshitiso kgatisong ena ya video ena morena re itlohela diatleng tsa hao lebitsong le letle la Kriste morena amen. Amen. Dalezi Da. o phetse hantle ntate? Kapela plawanda. Ke phetse hantle ntate. Da. Ka nete sentse ke dumedisa babohi ba rona ba Tseba Bebele Lesotho. Mme ke re ka nete ke amohela memo ena ke utlwa ka nete ke hlolletswe ke thabile haholo ho ba kwana. Taba tse monate ntate ke hore hantle ke bona ba le buang ka tsela e kgethehileng ntate ho latela hore na o petetsane ho lo hokae ke mosebetsi o etsang mme hore ebe ka nnete o le wa nka monyetla ona hore fa nako ya hao ke taba e kgolo ka tsela e kgethehileng. Eya ntate ba bui ba kgabane ntate Mahlomola Letsie marangrang mane ke Mahmoud Letsie ai bitso lena ntate le ilelang haka lena jwale ke a tseba hore ba bangata ha se kgetlo la pele ba bona sefahleho sa hao ntate boholo ba batho ba tla o sebella SABC TV bone hore hona le di kgatiso tse ileng tsa ba teng re a tseba le television ya rona ya naha ya Lesotho ntso hlaha mono le dialemoeng tsa rona ka rona bone bokamoso bo phutsalatso ya mo Afrika le kantle hona le CDFM o lana ba le dipuisano tso bang le tsona mme ke a dumela hore ka nnete hle o motho ya tsebalang haholo ka taba tsena tsa Nalane ya setjhaba sa Basotho empa ke ithutile hore ha se mono fela ntate o boetse o kagetse ka hara sedukadukwe sena sa dipapadi mme re ile ra bona nako ya ho feta ke le mose ha ono kgethelwa ba director leaguing ena ya rugby. Okay ntate wa ka mme ka nnete ge motlotlo ntate ho ba le wena kgatisong ena mo jwale re tlotla re nyebe kolla ditaba tsena tsa Nalane ya Basotho re akgela le mahlo a rona ka hara taba tsena tsa Bokreste. Jwale ha ke tsebe ntate Letsie ntate mohlomong motho a ka ba le thasello ya ho tseba hore na ke ntho e tlisitseng tjheseho e kale tabeng ya ho ithuta ditaba tsa Nalane haholo ha re sheba hore mohlomong lemo tsa hao ha se tse ngata hakalo ho motho ana ka nahana hore batho ba tsebang Nalane ke batho ba haholo ba seng ba tsofetse ho tla jwa ntate wa ka hore lemong tsa hao tsa botjha e behle o so tibisitse metso hakale ditabeng tse tsa Nalane ya Basotho. A ke kgola ke taba fela hore re le setjhaba re aneletsana lesokwana la bophelo lesokwana la mengwaha mme mengwaha ha ntse e fetofetoha jwalo ka letsatsi ya le reteleha ho tla ba le hoseng ho tla ba le motshehare ho tla ba le mantsibuya kala hosane le phahame hape mantsibuya le retele le dikele. Jwale ha ntse le etsa jwalo le dinako di le tsona ntse di fetoha le ditlwaelo tsa batho ntse di fetoha mme ha ditlwaelo tsa batho di fetoha le bolebadi bo ntse bo kena le tjheseho
hokae tsala e phahame kapa e theohe. Okay. Mme a o sheba motho ha o no sheba o no bona hore tjheseho le haeba e teng tlase ha e ka lokalo. Okay. Okay. Mme le leng la mabaka ao motho ka ithokgubetsang wa kenya dinala fatshe wa batla go jwa le wena o be le kobo ya bohadi ke hore o tlotlometse kgala hore ditaba tsena di se phonyohe kapa tsa tswa dipakeng tsa menwana. Re lekeng hore re di sireletse haholo ha ile hore ha rena sesiu se se kalokalo se ra ka reng se kametse ka mengwaheng ya hona jwale leng ya marangrang. Okay. Ntse re na le boemo bo e leng hore ke bane ba kgale ba bo e leng hore bo itshetlehile haholo dinthong tseo di bonang. Jwale hona jwale re se re phela nakong ya marangrang mo re hlokang hore ho be le dintho tseno tse ile hore re tla kgona ho sireletsa nalane ya rona. Ke yona ke kgola motho ntho ileng ya ho thokola le hore ha o sheba tse bang di bokeleditswe ke ba dinaha disele ha se rona. Mme hangata ihle nakana tsa ho kgweswa ha di mele hloko. Mosotho re leraka la le adimo ha lena kgono. Nda jwalo so kentse ndaka. Okay, Ntate. Jwale yo hlokometse hore o bile le monyetla wa ho etsa boithuto ka taba tsa bophatlalatsi. Mme le tabeng ena ya ho ngola ihle o teng haholo. Ha ke tsebe hona ebe ho fihlella ha jwale pokelo eo o song o entse mabapi le taba tsa nalane e se le hakae. Mohlomong motho ma ka ba le thaselo ya hore a ke a bale bo marangrang ka taba tsena ho ka ba le mohlomong ntho re ka nke sesiu sa pokello ya dingolwa tseo mohlomong o se mo di entse ha o ntso phenyekola taba tse tsa nalane tseo motho a ka fapoelang ho tsona ho ithuta. Ke potso e ntle e matla haholo ena. Motho o ka re tema ene ke sa le ntlhaneng haholo ho ke kgola di fokolang haholo ka palo le teng e le tseo motho o so mo etsa popatisa mesebetsing ya ba bang. Wena ka bo wena lo latela jolo ka ke tswa ke re tabena motho ha o no e rala sepene le sona seno sa ho etsa pokello jolo ka hotsho. Empa ka le hlakoreng la ka ihle thota e sana mme ihle ha motho ha o so ka ba o ihle o kenya dinala fatshe. Okay Ntate. Ga tshepa hore nakong e tlang re tla be re bua taba e fapaneng. Ke tabelo ya ka eno. Okay. O kopa re ke re wele ditabeng tsa rona tsa letsatsi Ntate. Ke kopa o re tsipele he hore na hantle nalane ya sechaba sa Basotho e eme jwang. E qadile ho ka ke hore sechaba sa Basotho re ka re se qadile ho ba teng ka selemo sefe mohlomong ha o etsa dikgakanyo fela e le hore re tle ka theowe ka tsona taba tse le ho utlwa hore na ha Bokreste bo kena ebe bo tlile ka diphetho dife. Ke kopa ha o hola ka tiba tjena gore bola ke batla ho ba le tsheseo. Ke batla ho re iqalle morao haholo semong sa 1270. 1270 ila ba le motho o thweng ke noto ke hore ha mo ra ka tsile re ka e behang ka yona. Noto o ile a ba le bana
ba jwale na ba bo masilo ba ba le bo malope ya jwalo ya o fihleletse dilemong tsa 1400. Okay. Ha o ba le bana ba babedi ba ileng ba tlisa ntho e re ka reng ke karohano ya ntho e ne le ntho e le nngwe baneng ba mogolong o no ntso bua puo e le nngwe ya segolong. Okay. Ho sena Basotho, ho sena Batswana, ho sena Mapedi. Ho ipuelwa puo e le nngwe eno ya segolong. Okay. E leng ene ke re le ka hara bebele fela lentswe la pele fela bukeng ya bebeleng ena Sesotho ke tshimolohong ke segolong. Okay. Okay. Jwale ka 1400 ke mona moo ho ileng ha ba le kwena, ha ba le mohorutse ene le mosetsana, kwena le moshemane. Okay. Jwale kwena ya ba gola setjhaba, ha ba se ba gotse setjhaba ya ba ke mona moo karolo engwe ya setjhaba ene dumela hore mohorutse e anke borena. Jwale kwena a le monyane o mohorutse, jwale a re patriarchy should apply. Ngwana moshemane ke yena a lokelang ho ba tjama fa ya borena. Jwale ya ba ho ba le karohano eno e bileng ileng ya etsa go jwale ba rohe e le setjhaba. Ya ba ke moo mohorutse a ileng a nka karolo ha e kwena nka karolo. Jwale ho mohorutse mona ke moo o ileng wa hlaha Makgolokwe, wa hlaha Batau, wa hlaha Batswana ka mekgahlelo ya bona. Ho kwena ke mona moo o ileng wa hlaha bana ba o re ka reng ke Basotho ka jeno. Okay. Wa hlaha Makgwakgwa, wa hlaha Bapedi. Jwale le Bapedi ntse le ka mekgahlelo ya bona le bona. Jwale hwaya ho fihleletse jwale ho so le mo tweng ke ntswana tsatsi. Hana re itseng bana ba le naheng efe ha ba qala tona le naheng efe? Ke potso e ntle haholo ena. Ba ne ba le mona haufinyana le mona mo re ka reng ke Wits University ka jeno. Okay. Ba bang ha ba tloa mono ba ile ba tla mona mo re reng ke Magaliesburg. Okay. Ke Magaliesburg ke mona mo ile hore dilemong tsa morao ho ileng wa phela mohale wa mohale. Lebitso le lena ke mogale wa mogale. Empa o la nna etsa kgomo boela hae hodile hobane ka dilemong tsa bo 1850 1840 o ile a tla Lesotho mo. Okay. Ya ba mora hae ana bitswa Marua Tona, e ba molaodi wa lebotho le ne le bitswa Mankwe. Balana balwana le bonto ya street empa a khutlela Magaliesburg. Magaliesburg ke mona mo e leng hore ho ile hwa ba le borena Gaborone. Borena Gaborone o ile a nka a ya lefatsheng la Botswana mona mo e leng hore toropo e kgolo ya mono e reiletswe ka ena. Okay. E leng Gaborone. Yeah. Jwale ke kutlwa batho ba bang ba ka Gaborone, ha ile Hantle ke Gaborone. Hobane ke mpa ke lebala lebitso la Hantle la Tswana. Empa e la ba taba hore o ile a nka borena a sa le moholo haholo. O na sa feta dilemo tse 50. Okay. Ha mella tse 60. Alright. E le hona e ba morena.
jwale go kokobetsa setšhaba batho a borena gaborone motho a ka ba morena nako yohle ya ba gaborone o ba borena o nka borena ka nako eno ke nnete ha e ka ya ba morena moholoholo hobane jwale ba kwena ba ha ngwaketse ile ba bona ba ile ba nka borena boholo ke nnete o la nna ba le morena e mong a ile a nna ba moholo le yena morena Tsela le yena o ile a nna tla Lesotho mona ka hore ka selemo sa 1823 ka kgwedi ya Phupu motho ana a bitswa Sebetwana wa Patsa wa Mofokeng o ile a tloha sebakeng so thweng Dithakong ya ba o phulanya jwalo Dithakong Val ine le bitso la sebaka jwale a phulasa jwalo a lo kena Botswana ya la fitla Botswana mona fumana morena Tsela setjhaba se batla ho mo jatala ba ile ba mfumana ha motho ya ba o fitla mo lopolla mono morena Sebetwana a bile a mo jwetsa ka moshweshwe ya ba sebaka seno se bitswa ka hore ke Molepolole ana ke Molepolole ke ba ke motle ka Setswana but ke ngwa ditropo tse kgolo mo ke a gola le ba tla Hopola ba Molepolole ntwe ka nye ke yena o iko e reletswe ka baka la hobane jwale morena Sebetwana ona a lopolla morena Tsela mo ke morena Sebetwana a tla feta a dipakeng tsa Zambia le Zimbabwe ya ba o fitla a fumana phororo mo ya ba o fitla e ra mosi wa thunya ya ba dilemong tsa morao tsena tsa baruti ho fitla motho e mong ana hlaha naheng ya England no ke David Livingstone David Livingstone ya ba mokgotsi wa morena Sebetwana ya ba morena Sebetwana he mona ha ko tlo tla bona phororo ke ena David Livingstone ha fitla mono a re ke Victoria Falls a e rela ka mfumari Victoria jwale ke ndeno o tla fumana hore mabitso a mono a mabedi ke mosi wa thunya ke Victoria Falls a mabedi a jwale ya mpa ba hore morena Sebetwana o ile a shwa ke kgola selemo pele ho ntwa ya street jwale ha se a shwele ya ba le yena ka zile tshwanang ho ba le ntwa dipakeng tsa bana ba hae ke le mondife kana ke la ka re ke pejana ho ntwa ya street jwale around bo 1850 jwale ya ba ho ba le ntwa dipakeng tsa morahae yana a bitswa Ditadi le moradi wa hae a bitswang Mothepane ntwa ena ya hlaba ntwa ya bana ba thari ho ile wa tla morabe ono bitswang Maluyana o hlahanna yane ya DRC ba fitla mono ya ba a ke sebedisa lentswe la Senyesemane they interpret le Basotho ba ya ba le puo e se fetoha e se ba motswako wa Sesotho le Seluyana ya ba ho thomeha puo e bitswang Selozi jwale ke kutlwa batho ba bangata ba bang ba hlomae ka Sesotho se buang mono ke Selozi Selozi ke ntho e ileng ya thomeha ha Maluyana kopana le Basotho bana ba morena Sebetwana mo e ba jwale ho ba le tabeno ho jwale ho ba le puo e ntjha e se biswa Selozi jwale ha ke khutlela morao mane hape he nako nyane ya kwena
kwena o ile a natla jwalo ya ba tloa mane mo ke reng ke bo haufinyana le bo Vetse ba qeteletse ba se ba le mo thweng ke Tafelkop ila tuma ka hore ke ntswana tsatsi ha ba le mono ba ya ba jwale ho le hantle ke hona mo ba jwale ba ileng ba kopana le Bafokeng bona ba ne ba bua puene nna le wena re bua ya ba ho so ho nkua pueno ya Sefokeng jwale ho so thwe ke Sesotho ke ha jwale ho so qaleha taba ya Basotho jwale ya ba bang ba re atjhe re phela ka boiketlo mona empa bothata bo teng ke ba hore jwale re qetwa ke ditau gore mohlomong re ka e tshwantsha le yane ya ba Israel ha ba ne ba re mobu ona o motle empa metsi a teng ba jwale le bale le bona ba ka nete re phela ka boiketlo empa jwale re hlaselwa ke ditau ya ba jwale ba tloha mo jwale ya ba ho sala monna moholo o ba neng ke mo lebala lebitso la hae fela ene le mongwe wa bara ba molapo wa moholo e seng enwa molapo wa moholo wa mopedi kwa a moholo ya ba ha setse mono o ne a entse Basotho matlo a bona gale ne se megoro e tlile le magoa so ntšhabele Basotho ba ne ba etsa mohlongwa fatshe jwale mohlongwa fatshe o no ba le ntho ka reng ke a compound ene bitswa le kgwagwa jwale ha ba le mono ke mona moholo enwa e kitseng sebale a ke tsebe ke se ke lebetse ya ba yena o kgetha ho sala mo ha setse mono ya ba re wena o setse magwagwe mona ke ha jwale ho tla qaleha taba hore jwale ba ipitse magwagwa ene ntse le ba kwena le bona ya ba jwale ho se ho thomea taba ya magwagwa jwale banna ba tla jwalo ho fitlheletse nakong ya monna moholo ya neng a bitswa Kadi ha ba ntse ba tla jwalo ba se ba le ka ga Freestata jwale ya ba ke mo ke gola ine se le haufinyana bo ditoropong tsena bo Hlokholene ya ba o ba le lapa le leholo leo a ileng a leka hore ke gola ntho kgolo ho tloa nakong ya kgale le ona jwale ke a hore motho re tle re ke motho wa tleile ke ha a ele morui a ena le dikgomo tse ngata a ena le basadi ba bangata a ena le jwale o ne a rekisa matekwa jwale a rekisetsa barwa jwale morwa o na sa tsebe Sesotho hantle jwale a ke tla o fa monaheng wa ka mphe matekwa ya ba o sa tumelwa ke lebitso la monaheng jwale ke yena yeo o ileng wa ba le malapana mangata ao ho ileng wa ba le lapa la bo Morena Mohloni wa ba le lapa lane la Bosekake mo ileng wa hlaha bo Mohapi wa ba le lapa lane la bo Motlwang wa ba le lapa a mangata ke lona mona mo e leng hore Motlwang o ile o na le a ithatela thethana ya ba o sa le ka hore a hlasele e mong wa mafumadi a magwagwa le magwagwa le ba sia ene ba tle ba hle ba seshana
Oh, bana ba e le diatho teng di bapi oh, mathelele le okay. jwale ya ba molalla tseleng ba mmolaya jwale ya ba moena hae mokotedi wa mokenela jwale ha mokenela ya ba mofumadi wa motwang wa hana ya ba o kgetha hore jwale a bokane le monna wa lehlubi ya na bitswa Mualle jwale Mualle o ne a sa nepe Sesotho hantle jwale ka Sesotho motho ha sa tsebe Sesotho o bitswa lepete kwa jwale ya ba Mualle ke moo a ileng a ba le mora ya ileng a bitswa Motshwane ka hobane jwale banka hore peo ya e hlaha ho lepete kwa ba re ke pete o peteketsa Sesotho ke lepete kwa jwale ke moo pete a ileng a hola a phutha monna moholo mokotedi jwale ya ba ne se ba keneletse ba se ba le ribe mo jwale ke mo monna moholo mokotedi mo ana phela a se a phela ka thata a se a phela ka ho rekisa maqala jwale le kgwakgwa lana le entse a ke re la ga matlo ana etswa ka makgwa le mehlongwa fatshe wela etswa makgwa le kgwakgwa la hae ine se la boemo bo botle ine le la sefate se eise han sena so thweng ke monkgwane jwale bana bane ba hae ba madi bo bothamae ba soma le kgwakgwa lena la hae ba re ke ane bile o dula menkgwane ke ha o tla tuma le bitso la menkgwane jwale Motshwane pete o ile a ba le bana a ba le dibenyana dibenyana na le monyane empa a ba bohlale a rata sechaba a ba mosa haholo a ba le batho ba bangata jwale ba ne ba ntse ba hola ka sekgobo sane sa ntatabo jwale le yena a tumelwa ke lebitso le se monate la hore ke mokgatjhane jwale a ba le bana jwale ha ga ba bana ba hae mosading wa hae wa pele ya e ba le poqo ona ile a hlaha ka nako e mpe ya dikgulakgula jwale a ga wa le poqo jwale le yena ha hola a le kahara taba yana ya sekgobo sa jwale ine le nako nyane malapane a maholo jwale a ntse a ba hlorisa haholo jwale le yena a hola a ile motho a kgopo ya batlang mohlomong hore a re se bisa lentswe la Senyesemane a avenge taba yane jwale a hola ka neta le bokgopo ha se a titile ona sa bile a bolaile batho ba bahlano jwale o etsa le hore o la dia o bolla o bollotse ka selemo sa 1804 e leng ka selemo seo ke a kgolwa ene le ha o no fediswa bokgoba naheng ya Afrika Borwa ebile le nakong eo ho ileng ha ba le tlala yane ileng ya bitswa tlala Skoboto ebile le nakong eo ho ileng wa hlaha monna wa ya ileng ya fetwa mo tshepuwe moholo wa hae e leng Tele Ramatsheatsa jwale ha se a bolotse mono malawaneng ha setsa a ba ntse ba le mophatong mono ho etsa le hore ba kopane le morena e mong wa Bafokeng wa pitseng mono yana bitswa Morena Shale jwale Morena Shale mahlubi ana santsa le mangata jwalo ka re boletse hore e mone le Mualle jwale ho lona le mong o no thwe ke Kuleile jwale Kuleile o na iphile le bitso la Sesotho
a ipitsa ga monahe jwale kuleile o na ile a nkela mogana shale dikgomo mo jwale ya ba ha ba ntse ba le mono ba tiana le mogana shale ba he mogana shale o etsela mo jwale ba fa ka mo ona le motho mona o teng ke kuleile ka pa monahe o nkile kgomo tsaka ya ba lolwantsha ga monahe jwale monahe ona nka gore ke ba shanyana ya ba ka nete ya hlaha ya ba ntwa impe ya go ba hlola ya ba o le ka ya ba o khutsa dikgomo tsa mogana shala he bana e rengile bo ba ga ane re fetoga go ya ba wa ithoka mono o bontsha gore ke ena tlaputle tlaputle ke tla re skakana se seholo yes jwale empa ile nya tuma holo ke hanare ke moshwashwaila o haka di lebeola o be o tsega mona hindi tedu le ka jeni ntse di ya so hloma mohlomo di tla hloma isa me ya ba jwale go so go tuma leno la go jwale ke moshwashwaila me ka ne to dilana go la go tletse jwale go ba le nako yeo ha le monyane ona ile a iswa go mogana mohlomi le ena o ntse le ka nqane ya ba nako nga sa le moholo o iswa hape mona moholo peta o twela go hela motho ya ne mohlomi o teng bothabo temano o ile go mona moholo matekane ya ba o salaya mohlankano he mona ha ko o bona mohlomi ma aya mme ka nete ya ba mohlomi o fitla a mo otla a khutla go twa bothabo tla le ribe mona o khotlile se le mantsibua holo ke gola ene se le kana go tsona tse a fitla ka ene le motho a le qhoko a fumana banna ba motse ba fumane motho ya neng a utswitse jwale ya ga ba bona moshweshwe ba thaba holo ba re go bane ba tseba gore ke motho eno jwale o tlo fumana mamona tsa feta ya ba mmona ba se ba e bile moshweshwe ke ya ba se ba ya ho yena ba botsa he ba o ezala motho eno o utswitsa o a hana ba a ga jwale le moetlela ya ba isele go fetoga hae mme go fetoga hono wa hae ile aba motho ya matla holo go a ileng a hohela le lapa le leholo ke batla o tshwalo la Bafokeng mo la mogana mope kapa ke motho ya ne re itseng ke mmualle ha ile Hantle e ne le modisana wa mogana mope ona hiruwe ke mogana mope le modisana wa ha jwale mogana mope ha se a shwele kapa a hlokaetse ka mo o leng ka teng ya ba bana ba hae ba tseka go ba le ho tseka mafa okay lebo ya ba ke mo makara le motanyane e no thwe makara o nka lesari o bena borena o fitla tla go yona ka go mogala moshweshwe ona le tshwantsho se mona se takueng ke gola ha ba ruti ba fitlang se go le ka ngwangwe ke ha ba ruti ba fitlang ke nete se takue ka morago sa mogana moshweshwe le teng se sa tatilwe se mona ma tshwereng kojane a dutse fatshe a beile kobo le thekeng ke yona kobo eno ana e fuwa ke mogana maka mme mogana maka ya ke rakare ke selekane se segolo sa pele se o aneng a se etsetsa mono menkgwane ka moga mono o ile a fetela bothabote ke bothabote mona ma ile nga kopana le mogana le thole ya ba le bathe a selekane le thole wa molapo yana wa kwe
bane ba jwale ne se le magwagwa ba se ba tuile ka bakwene mme ba ile ba tea selekane mo seo mogana le tholana bila la ka ditso reke selekane sena se ka sa hlaha sa ya ba kapa ke re mogana moshona la ka ditso re be mogana le thole ke ena ba nka godimo empa mogana moshweshwa ga kana mogala le thola ga kana e be wena mme o ila na thea le selekane hape le mogana speaker wa Matebele ya ba ke ka thuswa mogana speaker jwale ha mofumari Ntate a se a mo qabeletse mo a ile nga gona go pshemoa ka 1824 a tla thaba bosi mme re ka re ebile leeto leno le telele leno la Basotho mme ke hona mo a ileng a eletswa ke monna wa re ka re ke le setedi ileng le colored ka mo a bitsang Adam Cross ona buswa ke Adam Kok wa bobedi mogana Adam Kok wa bobedi ne ntse le motswalle wa mogana moshweshwe jwale a maeletso ga ona le batho ba ruti mona ba ntshwa dikgomo ya ga di le mo tshomona ya ba di nkua ke ba gotho mo motho ke dipakeng tsa Bloemfontein le Thabanchu ya ba modisana wa tle ga a ipate ka mokoting wa Thakadi ke ena la khutlela ha ya fana ka ita ya ba ho ba le bahlankana ba bararo ba babedi ne le baruti e monyele ya thusana le bona ya bitswang Constant Goselin bana ba baruti ne le Thomas Arbuze le Eugene Casalis yale bane ba lokela go ya kuruma ya ba ditaba tsa go jale mzilkasi una le batla sa hlasitsa go loka mo ya ba tshetsisa le ya ba ke mona mo Adam Khotsa ba bitsa bona le motho antsa batla taba tsa ba go timona ba ile ba fela batla ene le ka 1833 ha batla taba bona ene le fela go tla utlwa gona moshweshore ya ga ba fitla mono ba amoelwa ka monate ohle jwale ebile mofumari mohato a bile a ba fa papa ka lebese ka nete ba bona mona re ke mo reta dula ba ne ba iketse dithunya tsa bona leng fela ya ba se ba ile ba gutla ba re se re tlotla ke dula mme ke re mogutshwanyana ka mo motho ka reng ba ile ba hlaba ba teng ya ba jwale ba bile ba tšhentšha ba fetola le tseleo mohlomong re dulang ka yona a hole le ya ba kenya le ena ya go bjale go a hweme goro motho a se ke a khumama ha tla ka tlung a kene jolo ka ha kena tje le mahlafi le hlafi la Sotho ne le batla le fapane le ene le mona le tswang ka hulua lo di we tswa mo tswa le be wa mono kana go ngwe le ka ba etswa le ka le koko jale ya ba mahlafi se ba ana a le planka ana a wa su o le bulantje o so sa be le ntwana hore jale ha ga ntlo mona hona le mo go sungwa mo go molamo go kwalwe mme se ba le matlwana ba le diphega tsena tse se re ke di feste e ba jale se ba ka tsela eno go banka teng yo ai Ntate taba tsena di matla ka tseleng ke le kilo ke di poste ka go tsana ke a tswa di hona le maikutlo a hore sechaba sa Basotho se hlaha e khepeta o ka reng ka taba ke man mo gile ga re itle ke otle ka mona moholo noto re otle jwalo ba ke la ka bolela hore ha bane ba le ntsana tsatsi ba ile ba kopana le Bafokeng ke bona ba o gakanyeleng hore ba hlaha e khepeta kapa Ethiopia
ho tse ding tsa tsona tse pedi tse ke bona ba hleng ba ka kotlolo ba hlaha mo. Okay. Bana ba puo ya bona e leng yona ene e re sebedisang ene eo ke le moileng ho le hore ka hara bukena mo rotation ka sa Letsie o qotse mantswe a mangata ao ho twengana ke a Sesotho empa ha o sheba o fumana hore a hlaha ka puonyane ya sebe. Okay ntate. Jwale boithutong ba hao o ka re pele baruti ba kena ka hara naha ya Lesotho, borapedi e ne le ba mofuta ofeng? Ho no rapelwa mang ka tsela e jwang ka nako difeng? Ke hore o ka re fa setshwantsho sa borapedi ba Basotho ka nako. Basotho ba ne ba dumela hore hona le modimo e moholo Jere, mojari wa ditshito tsa bona, jwalo ka ha e le hore e mong wa baholoholo ke Mosito. Jwale ba ne ba dumela hore hona le ya moholo ya ho thweng ke Jere, mme ba dumela hore ho tlo go fihlwe ho yena ke hore ho fihlwe ka ba thweng ke badimo e tla ba nentse ba tloa mo. Jwale ba se ba le kwana e se le ba rumuwa ba yane ya moholo. Okay, sure. Jwale ho nona le hore ba ka se kutloisene le hore ke sefe se o badimo ba leng ho sona kapa tjhene empa e le mohopolo hore ke fatshe le leng le fapaneng le ba dikutloisong tse le hore ke lefatshe le fapaneng le lena, hobane ha o sheba tsela eo moruti Eugene Khasalisi ana e bolela o re Morena Moshweshwe o se o nana le ba ithoballa le Morena Moshweshwe ho se Morena pele letsatsi le tla phama Morena Moshweshwe ona a phamise matsoho a re ahi. Jwale e le ntho kang wa leboha hore jwale ba o bona letsatsi le leng. Okay, e ne ntse le go kutisa ke ya hore Jere o teng kae. so hanyane ine kolla ka etabe ya Jere o ka tseba hore na ba qetelletse ba le kutliso hore hona le mojari wa ditshito tsa rona, ke hore tabe yone susumeditswe keng? O motho so kampa wa fana ka kgakanyo hobane e nngwe ya dintho ke hore motho ha ne a hlokahala o ne a fuwa peo. Jwale a tsamaya le marumo hape go hore o ye pele le mo yang o re etsetsa khotso meahong. Hobane no thwe ke ditjhaba di tla boela meahong, ba ne ba dumela hona le meaho e meng e fapaneng le ena, mme ya tloa mono a tsamaye a ye mono ba fumane a santsa hona le a ba lokiseditse. Jwale le engwe ya hore jwale ha o tsejwe tsa tsela a tsamaya santsa a hlometse hore ho suka ha ba le se tla mo sitisa wa fitla mono. Mme e ne le taba eno ya hore ba dumela hore hona le ba bang ba tla ba thusa. Ke ka hona ba ne bile ba dumela hore se ba thusang haholo jwalo ka re tla hopola hore ho no sena pere ho sena tonki, ba ne ba sebedisa kgomo. Jwale ba e sebedisa mesebetsing yohle. Jwale ba qetelletse ba sebile ba re ke modimo o nko e metsi, hobane nko ya kgomo e dula entse e ka e metsi. Okay, jwale taba e ya badimo hantle kutliso ya bona ene le efe? Ke hore motho e mong le mong ya hlokahalang e ba karolo ya badimo, kapa ho nona le batho ba ikgethileng ba hore ka reng atjhe
bana ke bona ba o e tla ba badimo ba bona mohlomong ba bang ba shuleng ka tsela e itseng ha ba qualify kapa ha ba be boemong bo ba ka bitswang ba badimo kapa e mong le mong ya neng a feta fatshe la ba utlwang ne ba karolo ya badimo. Ha ke hopole eka ho lona le ba kgethwang. Okay. E mong le e mong ke ka hona o tla thwe badimo ba kwena, badimo ba e mong le e mong ke ntwena ebile o no thwe motswadi wa hao ke yena modimo wa hao. Obane ha sa timela mono o sa fetela ka nqane jwale se ba morumo yane re reng jwale ke yena a kopanyang. Mme ha ke hopole ka ho nna le ba o thweng bana ke ha isa le badimo ba ka. Okay. Jwale tsela ya bosebeletsi ne eme ka tsela e ke hore kapa ke re ya borapedi e ne eme ka tsela e jwang. Ha ke nke mohlala ka hore Bokresteng ha jwale matsatsi a tlwaelehileng e tla ba ha ke re le tlwaelehileng ka ho fitsa ke la Sontaha ke nako e ba Kreste ba phuthehang ho rapela. Nakong eo ho nona le matsatsi a ikgethileng a ho rapela kapa e ne ba taba ho fela nako yohle motho a ka ipuela le badimo. Ne ke batlena pele ke tla karabong eno ke re le Kreste ho no ho sena taba e o thweng e kgethehile. Ke nnete ho nona le letsatsi leo thweng ke la bosupa e leng la Sabata leo ho no thwe jwale ke le kgethehileng ha o etswe mesebetsi efeng kapa efeng. Empa sinagogeng hobane ho no sebediswa disinagogeng ka nako e o no ka ya nako yohle. Okay. Wa ya wa rapela kapa wa ya wa kopana le moprista o na dula le moo. O no ka ya nako yohle. E leng hore ena ya hore jwale ho thwe letsatsi la borapedi ke le itseng ke taba e tlile morao. Okay. Jwale ha ke tla ho yane ya bona ba ne ba sena letsatsi leo thweng jwale lena ke la borapedi ha ho etswe letho. Empa ene le taba ya hore ho lona le dinako tseo thweng jwale re fa badimo. Ke ka hona ho na le polelo e reng pha badimo o ja nabo. Ke hore o mohlomong o hlaba nku kapa o hlaba pudi kapa o hlaba kgomo. Jwale o ja le setjhaba. Ho jeng le setjhaba mono o sontso o tshepiyo ko o fa badimo. Empa o le ja mmoho kaofela mono bane ha ba bonwe. Ha ona nako o tla thwe ba dutse sebakeng se itseng. Okay. Tebello ko hore they are not physically seen by the naked eye. Ka mo mohlomong motho ka e beang ka senyesemane ka teng. Okay. Jwale le hore ehlile e ne ka ba ketsalo e ketsalang hwane le hwane ho no sena dinako tse hleng di behoenza hore e nngwe ke ena hona le tabena o thweng ke ya ho thethesa bohadi. Hona le nako eo ho thweng dikgomo di tswa ka sakeng. Ka nako eo di ntshwa ke rakgadi ke mosadi. Ke yena ya nka sakeng ka moo a fihla a bua le diphoofolo tsena a kopa tshireletso, a kopa matla ho badimo hore jwale ba bue le ya jere jwale hore ho bulwe ditsela ka dikgomo tse. Ke tse ding tsa mohlomong tsa di-incidents tseo motho o ka reng ne di etsahala. Ho no sena nako o ka thweng jwale ena ke ya ihle ka nepahalo ke ya ko thweng ke Sontaha ka mokgwa ka Okay. Jwale ntlheng
ya ho hlaba motho ona etsa mahlabelo ka tsela eo a ikutlwang ka yona kapa a ikutlwang ka teng, kapa ho nona le melawana e tataisang ditshebeletso tseo tsa ho hlabela badimo. Re bua ka bo mehlabelo jwale. Ke hore ke nka mohlala fela ka Baebele. O tla fumana hore ha o ya testamenteng ya kgale, Modimo o nahlile a fane ka dintlha tse totobetseng tsa hore na ha o etsa mahlabelo a shebe, mahlabelo a teboho, jwalo dintlha tse di thathamisitswe. Setjhaba sa Basotho sona hanyane ho nona le melao e hleng e totobetseng kapa e beuweng hore ha o hlabela ba fatshe o lokela ho tsamaya tjena le tjena le tjena, kapa tjhe e ne ba taba ya boikutlo ba motho ka nako hore na ho ne ho ena le batho ba ho thweng ke morwakapula. Morwakapula ho na le medupe. Modupe le morwakapula ba ntse ba batla ba etsa mesebetsi tshwanang, empa ke batho bao o ka reng they were spiritual guides. Ba tla thusana hore na mehlabelo ho tle be nepaetse kapa dinako, kapa mohlomong motho e mong ha re ke ngwana mohlomong sa a hatile kapa ho na le polelo eno. O sa ka mpa thusana hore ena ya ka nako itseng go fapana le nakong tsa Baisraele mo e leng hore ho no ho ena le baruti ba e leng hore ba bona ka bo bona e ne hle le maqosa a fanang hore Modimo la ka tsa ha le tsamaya ka tsela ena, Modimo ha la ka tsa le tsamaya ka tsela ena, melao ke ena. Jwalo ka mohlomong ka nako entsa bo Moshe, melao ke ena, melao ha se ena, jwalo. Ntlheng ya ba profeta, na ba profeta bana ba le teng nakong eo. Ke buile ka medupe, ke buile ka bo morwakapula. Ha hona Sesothong, ha hona moprofeta. Taba ya boprofeta ke taba e tlileng mohlomong ka tshwaetso ya se ne se etsahala kwana. Heba jwale mohlomong ko re hlalosetse ka ba rwakapula ha ba le bangata ba itse ba rwakapula kapa ntse ha ke a go re fe tlhaloso ya morwakapula hore na mesebetsi ya neng a hleng a etsa ke feng ka ga setjhaba. Ke yone eno ya hore o tla hangata ntho kgolo ke kgora le taba pula. O kgona ho nesa pula. Morwakapula ke motho a kgonang ho nesa pula, ke motho a kgonang ho thiba sefako. Jwale modupe yena ke o etsa mosebetsi o batlang o ka ona bo profeta, o tla ba a dupa hore ho tla etsahala ntho e itseng ka nako e itseng fela e etsahala. O batla fapana le dinohe. Dinohe ne le bana ba reng ba o loile kapa eng, o tla etsahala tjena, e tla ra ho feta mane, o tla nonyetseha ntho tse jwalo. Tabeng e ya ho dia bo ditaola ke ntho e hleng e tloang kgale le yona, kapa e la ya kolla ditjhabeng tse ding ya ba e sentse kenella ka tjhaba sa Basotho, kapa ihle ke ntho ya rona le yona. Ditaola kgale di le teng. Ke ntho ena di dingaka di le mekgahlelo, e tla ba ngaka tjitja, ngaka ka hetla, jwalo. Ngaka tjitja ke ya sa sebedising ditaola, empa ntse a kgona hore a etse. Jwale ya sebedisang ditaola le tsona di tla be di le mekgahlelo, hona le bo phalafala, hona le bo mang, loto la tshwene yeng, jwalo. E sa le taba e teng. E ne le siyo ke bothuela. Bothuela ke bona bo ne bo le siyo.
ke go bo go re ka bona gore na bona bo kene joang ka hara setšhaba sa Basotho le gore na mohlomong bo hlaha ka Bothuela bo qadile ya gola dilemong tse sentse le nakong ya morana moshweshwe. okay Bo qala ka motho eo ya gola motho ha o ka leka ho sheba ha o ka ntumella mohlomong ka menya go goela mona tleske ka mokosa e leng monna yana wa mophuthi yana bitswa Lekoboto. okay Jwale re ka ra bo qadile dilemong tsa bo 1858. Lekoboto le yena o na bonka kwa naheng ya Afrika Borwa. okay Ke yena motho a bo qadileng mona ya ba o sentse bo tla jwalo bo tuma. all right okay Ntate ke a tsaya ke sekgowa se se le sona se phagaletseng haholo se sa bothuele empa re ka sisia ha ka lo fela jwale wa mmeta ba tsena tsa borapedi ba tšhaba sa Basotho ka hare ho ke gore check ya dumela gore moetlo o batla o phagaletse haholo ge na le tsela eo re jang ka yona le tsela eo re apehang dijo tseno ka yona re na le mmino re na le moaparo ke dikarolonyana tse mmalwa mohlomong ha re tla bo moaparo mo pele makgowa a kena ka hare ho naha o ka re fa hanyane se tshwantsho fela sa hore na tsela ya moaparo e ne eme jwang naha ena ke naha e batang. Jwale Basotho ba ne ba kwaela mmele ya bona ka ntho ka reng ke dikobo. Jwale dikobo sa le ntho ya Basotho. Jwale dikobo ne di le hangata e le tse tswang ka matlalo a diphoofolo, ka matlalo a kgomo, ka matlalo a nku jwalo jwalo. E ka istana le ka joang. Ka joang no e tswa ntho no ke kobo ya pula. It was waterproof. okay Ene e tswa ka lodi ya gola le botshane jwalo. Jwale engwe ke eno ya hore le ditsheya ne di na le mekgahlelo na le bo moduopo na le boeng jwalo di fapane le tsona. Le mese e ne fapana le dithethana ne di fapana e le hore ho no aparwa ka tsela e neng e fapana. Ba banyane ba tla apara dithethana jwalo ba se ba le kae ba tene mese le yona e fapane. Ke kutlo batho ba bang ba re is wrong ho hlahisa dirope. Jale ke ra nentse di hlaha. okay Phapang nempa e kampa e tsala nako e motho a seng a nyetswe o na sa hlahise le ngole jwale. okay Ke ka hona le mese ya teng ne batla e ba vika morao ka ma hore karolo ena e se hlahelle. okay ya le ngwa hape ne le hore le difaha ne di bangata le bo maotong mona ntse le tselengwe ya ho apara. Jwale le ba bolotseng le bona ba ntse ba na le diaparo tsa bona. okay Re bone le ba basadi ba bollang ba tena ntho engwe e entsweng ka joang le yona o twe ke dikgolokwa. Le yona e ntse le kaparo e ne aparo le yona. okay so ntleng ya mmino Basotho ba ne ba na le seletswa sena se ho thweng ke lesiba se le hore o nka ke tsena re tla re ke karolo e hlahang ka hare mane mo ile hore ke ntho e re ngo ka kgona hore ha e kgaohe.
Okay. E etse ntho e kang ke thape ena Kgwele motlakase. nyana, okay. Jwale ba baletsa ka yona, jwale ba ntse ba baletse ding. O fapana le ditjhaba tse kang tsa bo maZulu mo ile hore bana le metjeko e mengata. Ya rona ene se mengata hakalo, ene le mohobelo, ntle ho mohobelo ene le motjeko. Ona le batho ba dumelang hore motjeko it's just to mean a dance. No, motjeko ene le o fapana le mohobelo le o etsa le phamisa maoto a le ntse le ona. Empa motjeko e ka go a tlala, o tlala ke ha o tsamaya o ya hohle. Jwale o e ka go a thentetsa ke ona motjeko. Okay. O etswa ke banna. Jwale basadi bona hangata ya bona ene le eno ya mokgibo ho feta mono e ka bampa ya ba taba ya ditolobonya. Jwale le hore le pina go nona le pina ya tsa bo mokopu tsene di etswa ke batho ba bomme hangata. Ho feta mono ho ba le mokorotlo. Mokorotlo ke pina banna eneng e binwa ka tsela eno e jwang. Jwale hona batho ba dumelang hore mokorotlo katibe ena e hlaha mono e fapana. Katibe ena e hlahile dilemong tsa bo 1940 haufinyana haholo. E le ho mala moshweshwe ha e tsebe le ba bang kaofela ba e tsebe. Jwale ha o sheba taba ya moaparo, mohlomong re kenyetsa le mmino, o ka re ne dina le kgokahano le borapedi kapa ehlile ne le ntho tse sa nyalaneng ho ha ke hore ka gore mmino ona ha o no etswa e ne le ho tlotlisa mojaro wa ditshito tsohle, mohlomong le ho binela badimo kapa ine se ntho tse kopanang le tsela ya moaparo. Na re ka re ba ne ba apara ka tsela itseng e le hobane ba batla ho kgahlisa mmupi kapa ehlile ne le taba fela ya hore na motho o sa le dilemong di feng, mme ba baholo ba na le kutlwiso e feng ya hore ke hore ka ha motho ene sa le morwetsana, tjhe ha hona bothata, ntsa hlahisitse mangwele, empa e se le motho a seng a nyetswe. Ke re ka mo dumella hore ka nnete moswane o tla ka nqane ho ntho ho lengwe ke hore tabe ya moaparo yes e ne tsamaya ka tsela jwang na ne hokahane le borapedi. Ho lona le papadi ne bitswa lesokwana sepheo se seholo sa sona ene le ho rapella pula. Jwale ho nona le pina tse binwang moo. Pina tsa mokopu le tsona e ne ntse le mokgwa o mong wa hore jwale ha re rapeleng e ne ntse le mokgwa o mong wa thapelo le tsona. O ntsona le nthong le ha ntse le dipapadi e ne le dipapadi tsena le dipina. Dipineng tseno e ne ntse le karolo e nngwe ya borapeli. E ne fapane ka hore ho no sena jwalo ka Bokreste re ka reng re na le difela ka tsela eo di leng ka teng, hobane le difela lentswe sefela le nkwe mokgong wa pina wa Basotho wa lebollo. Ra tseba hona le mangae, hona le difela, hona le ke tla le ba le nngwe ba ya ngata. So the concept ya sefela e nkwe moo. Okay. Hanyane moaparong teng re ka rona ntso ikamanya le borapedi. Jwalo ka rena ha o apere jwang o ka seklo o no sena ntho e kalo o ka reng kapa wena ke ya mohlomong ya o re apara tse tshweu ke tsa mohlala. Ba ne ba sena mebala e mekalo ka reng ena
e tsamaelana le taba e itseng. Okay. Empa e ne ba le taba hore e tsamaya le mekgabiso. Mohlala difaha ne di le mekgahlelo. Difaha tse tala di na le mabitso a tsona, difaha tse kgubedu di na le mabitso a tsona, difaha tse tshehla di na le mabitso a tsona jwalo. Ba ne sentse ba na le tsona ka mebala ya tsona ho fapana. Okay. Dipotso tsena ntate wa ka ke di hlahisa tjena e le hore mohlomong ha re kena nakong eo jwale Bokreste bo seng bo le ka hare ho setjhaba sa Basotho, re tle re kgone ho ba le setshwantsho se hlakileng sa hore na diphetoho tse bileng teng na ebile tsa mofuta o feng. Jwale ntse ke le ka ho sheba hore na ebe re tla qetelletse bile hle re fatile tsena tsa Bokreste ka lebaka la nako ya rona. Ntate wa ka jwale ke tlo kopa hore ke a tseba ntate o tshwere ka thata, re tlo kopa hore re ke re be le kgatiso e nngwe hape ya bobedi. Jwale re kena hantle hore na ha makgowa a sa le teng ka Bokreste Jwale ho etsahala. Yes ntate wa ka. Jwale pele mohlomong teng ho etsahetse dintho tse ngata. Re tla etsa mohlala tsela eo batho ba ne se ba bolokwa ka yona, ba patwa ka yona, ile ya fetoha. Le tsela eo jwale basadi ba ne se ba tshwarwa ka yona ile ya fetoha. Le ditabeng tsa diqeto tsa tlung le yona ile a batla e fetoha kapa mohlomong e ritsa ho tsela eo e ne le ka yona. Bokreste bo ile ba tlisa dintlha tse ngata. Mohlala kereke ya pele ya o tla mona ke kereke ya fo. Eugene Castle se ile a tsamaya a kgutlela ha. Moruti a ileng a kena dieteng tsa hae ke moruti Adolf Mabile. Moruti Mabile o ile a tshwara ka thata hore Basotho mohlomong ba se ikamahanye le bo dintwa, hore ha o lwanwa ba e leng Bakreste ba seke ba ya ntweng. Mme taba eno ya etsa hore baruti ba ileng ba fihla ba entse le mafura ba kereke ya Roma ba nke monyetla. Ya ba eno etsa hore ba be le bo latedi bo bongata haholo le ho feta bana ba fora. Mme ke mo ke reng kgahlamelo di ile tsa bang kgolo haholo le tsela eo batho ba le hobane ho lwana e ne so hore ba re tsa mo qalang batho mane le balwantsi e ne le hore tshireletsa ka nako tse ding itshireletse ha se ga se fihla. Sure. Ntate no ke a dumela ehle dintlha di ngata bona re tla lokela re kenele ka taba tsa politiki, taba tsa moruo, tsamaiso ya malapa, taba tsa thuto, le tsona ke dumela ebile kgahlamelo e kgolo haholo. Yes ntate. Jwale ha re sa batla ho qetella ntate, motho a ka ba le kgahleho ya ho tseba hore na ebe ke dibuka di feng tseo nka di balang ho ithuta ditaba tsa Nalane. Hleola se ke di bona ke tsena ka mme ka nnete ho bua nnete tsona tsena tse ke di bonang mona tsa bo moruti Ellenberger. Ana thusana le Ntate McGregor. Ba ka nnete ba tlotlomeitse kgala ntleng ya hore ka nnete ba bokelle le yena moruti Eugene Castle o ile a etsa tlatsetso kgolo. Mme ke a kgola le batho ba kang bo Ntate le bohang Machoba. Batho ba kang bo Lehlohonolo ke kopa tshwarelo Ntate Lehlohonolo Machoba le bohang. O tlwaelile ka hore ke LBBJ Machoba. Le batho ba ka bo Ntate Mosebitamane. Le o tla fitla morao mona bo Ntate Martin
molwantwa le dimo le bona ba ngotsa go le batho ka bo bana se re bua ka di-doctor mona Ntate Martin molwantwa le dimo bo Ntate morena ke mang Sean Madiehe Dr. Sean Madiehe le bona ba tseba ngotse haholo bo Ntate Motlatsi Thabane ba ka nete go ngotswe o buile ka tsena tsa dipolotiki Dr. Holonyane ke professor na jwale le yena o ntsa ngotse haholo hona le mong ke monna le Nyesemane ke John N. Fresler le yena ka nete o ntsa ngotse di ngata ka Letsie ha nna mantswe a lekane ntate a tebo ka nnete ebile puisano e matla ka ho fetisisa ke hona ke tla dula hantle nna ke tlile ke mamele Nalane na Basotho banona na go ikutlwe ya o sontso hula ya mabili empa ka nnete ke le bua ya le nna ke tsebe ke nnete motho dila na fuwa nako go itlhope empa ke bone ke la nna ka lebala ba ba mona no e sa lokela go etsa ka le tla mea motho o tatolo jolo ka toloki o di rapalatse di ka modile ka ya hlendatwa shindatwa ka no ke kopa o refe mantswe a o qetela mohlomo ha re tla gwana le mmui ka nete ke gola mantswe motho ka bolelang ke hore ha o sheba tsela eo Basotho ba ne ba phela ka yona le tsela eo ba ditshia tsa bona ne di haeletswe teng o tlo fumana gore ihle ke ditshia tsona tsa rata wa heno jolo ka o ithata jolo ka motho o se o moratwe khotso ke kgaitsedi yaka e le gore ke ditshia tseo o di bonang le ka hare go Bebele ke ditshia tseo o di bonang ka hare go Korana mme tseo re ka reng le sechaba ka nete ha re tsitlalleng methehong eno e leng ya hlagalwa ke baholoholo ba rona bana baholo bo Motshwane bo mang kaofela ka sana le yena morena Moshoeshoe hobane o haeletse o selletse hodima thebe hodima eng ke yona mantswe motho ka bolela ga le bua ntate wa ga le bua mo ya ratehang o ikutlwetse hele le yena Ntate Mahlomola le Letsie o re file ditaba tse thaselisang ka ho fetisisa tsa Nalane jwale se re tlo tla ge a gwana mme pele re ka gwana lo wena ge kopa re tle go boele ge kwale puisano ya rona ka mantswe ya magusanyana fela a thapelo Letsie ha ke tsebna o ka re beha hanyane fela ntate alright Ntate modimo ga le Ntate ha ile mona o ile wa tlotlisa mosebetsi ona mme ke ka wena Jehova bana ba hao ba ntseng ba leka Ntate hore ba tlotlise ka sena lona o pharalatsa mosebetsi o mogolo wa hao wa hore setjhaba sena se kopane setjhaba sena se be ntho e le nngwe Ntate ke ka re baholoholo ba rona ke ka e leng bana ba hao Ntate ba o re reng ka bona le bohle re kopa Ntate mesebetsi ena eo re ntseng re leka go etsa re etse tlotliso le boholong ba hao ka mabitso a mararo la Ntate la Mahlomola amen mo ya ratehang ho fihlela re boetse re kopana nakong e tlang morena o kgotso a o etse hantle